Цӕгат ӕмӕ Хуссар Ирыстоны адӕмон артист, Уӕрӕсейы сгуыхт артист, йӕ цардӕй ахицӕн Ирон театры раззагдӕр актертӕй иу, ӕгӕрон курдиаты хицау Хуыгаты Сурен. Театралон аивадмӕ цы стыр ӕвӕрӕн бахаста, уымӕн аргъ скӕнын зын у. Йӕ алы сурӕты та ныууагъта йӕ уды иу хай. Мах йеддӕмӕ хӕсты быдыры никӕмӕн ӕрбайсӕфт йӕ дарӕг, ӕниу ма сын цӕссыгтӕй раздӕхӕн куы уаид, уӕд. Ӕгӕрон курдиат ӕмӕ зӕрдӕмӕхъаргӕ хъӕлӕс, ахӕмӕй зонынц Хуыгаты Сурены аивадуарзджытӕ. Йӕ алы сурӕт дӕр цыд йӕ удӕй ӕмӕ уымӕн хӕццӕ кодта алы театрдзаумӕ дӕр. Адӕймагмӕ-иу афтӕ кастис, цыма йын йӕ алы хъайтары цард дӕр у хӕстӕг, Ахӕм ирдӕй сын-иу раргом кодта сӕ миддуне сценӕйы ӕмӕ кинойы. Фӕлӕ Сурен йӕхӕдӕг йӕхимӕ уыд тынг домаг. Йӕ алы спектаклы фӕстӕ дӕр ӕм-иу афтӕ кастис, цыма йӕ бон хуыздӕр ахъазын уыд. Спектакль куы ахъазын, ӕрмӕногӕй куы ахъазин, куыддӕр фӕвӕййы. Хуыздӕр, ӕндӕр. Уӕдӕ ӕндӕр хуызон ахъазин. Куыддӕр фӕвӕййы, афтӕ ӕрмӕногӕй куы ахъазин. Ну, мӕхи зӕрдӕмӕ нӕ цӕуын, ну, мӕм зӕрдзинад ӕвӕццӕгӕн. Хистӕртӕн аккаг кӕстӕр, ӕрыгон артисттӕн та дӕнцӕгӕн хӕссинаг. Ахӕм уыд Сурен, хорз хӕлар йӕхӕдӕг ӕмӕ ахӕм ӕмгӕртты уыд йӕхицӕн дӕр. Бибо мын иу диссаджы ныхас загъта. Бирӕ диссаджы ныхӕстӕ фӕкодта, фӕлӕ алы республикӕйы дӕр дам хъуамӕ ӕрдхорд лӕг. Ерман Адыгейы зӕхӕвзар. Уӕдӕ мын кавардайы ахӕм сагырдхӕрдтӕ Зариф. Ну, кӕцы мын республикӕйы, уӕдӕ Чечняйы дагур рохсаг уӕд нырма дӕр ныдзи, фӕлӕ уыдон куы нӕ уой, уӕд ӕнӕрдхордӕй цхинвал куы нӕ кӕнын. Ирон адӕммӕ ӕрдхорддзинад уый ӕвӕццӕгӕн нӕ туджы имӕ. Ирон театрӕн Хуыгаты Сурен фӕлӕггад кодта 40 азӕй фылдӕр, цалынмӕ цал сурӕты йын бантыст саразын йӕ уарзон сценӕйыл. Уырыссаг, фӕсарӕйнаг ӕмӕ ирон классикӕ. Суренӕн-иу бантыстис алыхуызон хъайтартӕ уӕвын дӕр. Йӕ алывӕрсыг курдиат раргом кӕныныл райдыдта архайын Щепкины номыл театралон училищӕйы. Фыццаг хатт ирон театры сценӕмӕ рацыд 1985 азы. Уӕд ахъазыд Пепелы роль спектакль «Царды быны». Диссаджы зӕронд ӕрбакодтой, Наташа. Сымахӕй хуыздӕр у. Андрей, дӕ бинойнаг махмӕ ис, фӕстӕдӕр ӕм ӕрбацу, нӕ? Хорз. Уӕлдай хорз Суренӕн ӕнтыстис уарзондзинады сценӕты хъазын. Ахӕм ӕнӕхин ӕмӕ сыгъдӕг ӕнкъарӕнтӕ равдисын абоны онг никӕмӕн ма бантыст, зӕгъынц театрдзаутӕ. Йӕ алы ролы фӕстӕ-иу загъта, ӕнӕ йе мкусджыты ӕххуысӕй йын афтӕ кӕй нӕ рауадаид, ӕмӕ йӕхи хуыдта амонджын, йӕ алыварс хорз адӕм кӕй уыдис. Дӕ бинонтӕй дӕ зӕрдӕ куы рухс кӕна, дӕ куыстӕй дӕ зӕрдӕ рухс куы кӕна, дӕ гыццыл Ирыстоны куы уарзай, дӕ адӕмы куы уарзай, уӕд лӕг амондджын хъуамӕ ма амондӕн ницы хъӕуы. Тынг райсом сыстмӕ куы акӕсай дӕ сыхӕгтӕм, дӕ хъӕубӕстӕм, дӕ куыстмӕ куы ссай, амонд уӕдӕ цы у, райгъал та дӕм амонд, уӕдӕ ӕви цы у. Къостайы Фатимӕйы Ибрагим Максим Горькийы «На дне»-мӕ гӕсгӕ ӕвӕрд спектакль «Царды быны» Васька Пепел, Эдгар Шекспиры «Король Лиры», Хуыгаты Георы «Хъӕздыг хӕдзары» Солам, Чобырта «Сау нымӕты» ӕмӕ ма бирӕ ӕмӕ бирӕ ӕндӕр рольтӕ. Алывӕрсыг курдиат ӕмӕ ӕцӕг ӕнкъарӕнтӕ йӕ алы сурӕты дӕр бавӕрдта йӕ уды иу хай. Гукаты Иринӕ, Хъотайты Мария, Ирыстоны хабӕрттӕ.